Craving ba mo for talaba? Then you have to watch this video. Hello, Vaughn here, and welcome to another episode of Vaughn Voyage. Kami karon sa Malalag. Nangita mi og talaba. Pardon me sa kong dagway kay 2 hours ko nag-travel from Davao to Centro Malalag with my motorbike. Call it anything you want, talaba, oyster, sisi. It's amazing lang nga daghan silang supply diri. Pwede ra kayo nyo kauno ni nga plain, pero para sa ko mas ma-enjoy na ko siya kung naay suka, asin, ug kalamansi. By the way, kung first time niyo mag-ablian for sure maglisod mo. But the people here in Centro Malalag, they are too kind enough to help you. Well, here you go, ang lasap ng unang tikim. For me, it's a different kind of experience. Pero kabalo jud ko na fresh kaayo nga akong gikaon. At first, ang akong gi-order enough lang para makatry. But I tell you, you will definitely be wanting for more. And I really thank God na maka-experience ko ano yung mga butanga. Round 2. Woohoo! Then I learned na mas easier day kung i-detach sa daan sa iyang shell. See? Grabe natagbaw gyud oh. Ang Centro Malalag, left side ni siya kung gikan ka sa Digos. Palengke ni siya duol-duol sa Malalag Municipal Hall. And since I mentioned palengke, napod sila yung other sorts of seafoods like crabs, tahong, name it. And dili lang kuta bang akong video. May it be music, travel, or food, magkita-kita na punta sa sunod nga episode sa Vaughn Voyage. To God be the glory.